Neb tuaj los tus me nyuam. Daim iab tawm los tam sim no soj. Nim sab tuaj saib hmoov koj. Kuv tsov tsis muaj tus tuaj li. Tib neeg tuaj lawm, zaum no saib tib neeg puas nqa qhob noom tuaj kuv noj. Tib neeg muab kuv cia. Zaum no tib neeg tuaj ces muab kuv cia. Ub, zaum no tib neeg tuaj. Kuv hnov lawv tias ib tug sab nyob pem leej leej, wb me me, tam twg mam loj ne, wb mus noog nws thiab tam twg mam loj thiab thiaj tau txiv yuav yom. Saub, saub. Ua, neb tuaj los tus me nyuam? Wb tuaj mas yawm saub. Es wb xav tias tuaj saib hmoov koj es cas wb tsis txawj loj tsis tau txiv yuav li na. Ces txhom caug ntawm neb kuv saib tso. Daim iab tawm los tam sim no soj. Kuv paub lawm kuv mam qhia neb. Yawm saub, es muaj li cas? Kuv paub. Ob tug me ntxhais, yog li ces mus tsev kom koj niam koj txiv nkawd yuav a has coj los rau neb loj ntxiv kom neb loj sai sai. Mas ib txoj khawv koob rau neb kom neb loj loj. Ua li mas yawm saub. Ces kuv mam hais os. Xav laus tag tag dais mas los txhua txhua na, txhob txhim txhob cai, xav mas khi peb kam las deu deu. Tag, xav không tau ces kuv tsis nrog cwj a, kuv yuav paus tag. Neb mus tsev tau, tsev khawv koob loj leej li. Es tus twg mam loj? Neb mus txog tsev yeej loj mas, noj mov kuv ntau ntau. Laj, koj khawv koob, khawv koob pheej xav laus xwb. Hais tsis mas ntawd tsis yog khawv koob mas. Qhob noom tso sab rau tsam muaj neeg tuaj. Yawm saub, muaj tsis tus me tub. Yawm saub, tuaj saib hmoov koj. Ces txhob tsaug ntawm koj. Koj tuaj saib dab tsi mas? Yawm saub, tuaj saib ces qig tau li ua cas? Li ntawd kuv mam hais txoj khawv koob koj. Tus no hais dab. Hais txoj khawv koob. Xav los tag tag dais mas hmoov ces xuas, xuas mus twg thauj, los ces xuas puas puas thauj, puas yog yawm saub? Ua cas tsis thauj li kuv txoj li mas. Es kuv mus kawm ntawv koj los koj xub qhia txog no rau kuv ne. Tej zaum kuv tsis nco qab yog. Koj mus tsev tau, mus noj mov kuv tso tso koj mam loj. Yawm saub, ua tsi? Yawm saub, cas kuv twb loj mas cas kuv tsis ntawd li, koj puas saib thiab? Kuv daim iab huaj cia li tawm los kiag. Yawm saub, koj saib cas? Koj txhom caug rau mas. Koj twb tsis saib ntawd li ne. Kuv twb saib koj na. Nkawd los kuv mam pab koj yom. Ua no pab muaj ib txoj khawv koob no ha. Txoj hais cas no? Txoj, ib yam txoj puas tas xwb los mas. Txoj twg los tau. Tes koj tsis muaj qab los na, tsis muaj zog hoob. Xav los tag tag dais mas hmoov ces xuas, hmoov ces xuas ces hmoov xuas mus twg thauj, Nplog ces xuas mus npua thauj, mus npua rog rog mus npua tuag ib tug. Zoo mas loj loj, koj mus ces koj kawg ntawd mas. Lawv coj kuv mus. Cov qhob noom tuaj tas, tsis muaj tus yuav qhob noom tuaj li, kuv cov khawv koob tsis leej thiab. Yawm saub, kuv tuaj sawv tau koj peb hnub mas kuv tsis tau qhob noom noj, kuv tsis muaj zog sawv lawm, kuv mus tsev tsis muaj zog, kuv mus. Nyob rau pem tsev.